Xayrı saatte hürmetli dostlar, şulay dep öfe vaqıta ödeşim başlap ta ketdi. Her vaqıta bizga şıltırata alağız. Mına bu haqda bir vaqıtla unutmagыз, çünki bu indi xalq tapşırığı buğaz. Sizin bilen әңгәмәләшкә килә, sizin bilen һөйләшкә килә, һәм инде әлбиттә тик яхшы тәэсиратлар белән бүлешкә килә. 295-92-72 безнең тура эфир телефоны, Өфе калаһының коды 347, WhatsApp һаннары 937-24-24 шылтыратулар көтәбез. Һәм әлбиттә безнең темалар шундай гел килеп тора. Без яңа темалар сағырғала тырышауыз. Унан тыш біз бүгін қунақта сақырдық диджейді. Біз бетінде, мен гел өзің бені мақтан отырадырғай, мен диджей Фатих деп еді. Қазір енді біз диджейді сақырдық, ол да болға қыз, Levels. Лейсен Зайнединова, қайырлы кез. Біз біләуіз ені біріншіден халықара һәм енді Рәсейді республика түрлі конкурстарының лауреаты етіп, һәм біләуіз халықара диджей етіп. Өстәуіне, қойусы режиссер да деп мен білем. Ғыммен бір қатын қызда ұшы... Аңладым. Уйдар, несек ейілған? Біріншіден, сәлем. Мен бик шатмын бұнда болырға. Бик шатмын хедің менен, мене шында атмосфералар мотор еттіріп, өдімдің аднамды башларға дөр рахмет сақырғаны ғыдысын. Хәм дә келгенде бүт әйбердәргә нисек башланды. Минең атайым Миңлеғафур Зайнединов. Ул кумытсы. Без бәләкәй сақтанук. Бөтә бездә кумытга әйләшкән бит һәм кумыда уйнайбыз бәләкәй сақтан. Шуның өчен дә бәләкәй сақтанук 2 яшемдән алып мин конкурсларда катнашам. Рәсәй буенча, республика буенча, халыкара Төркиядә беренче урын алып кайттым. Кумыда ул безнең Башкортстанда гына кумыт дип атала. Ердә 200 ил кумыда уйнай һәм һәрбер илдә ул үзенчә атала. Мәсәлән, урысларда гына алганда ул варган дип атала. Бездә кумыт һәм шул конкурсларда уйнап, минең өчен музыка һәм минең гаилә, минең нигезем һәм студент вакытында, мәктәп вакытында булган вакыттарда мин мероприятиялар оештыра башладым. Мероприятие нисек була да ул? Саралар. Саралар. Минең башымда хигезтер, әйткәнсә, мин күп сәяхәт иттем һәм 16 илдә булдым, сәяхәт иттем һәм хигезендә яшәдем. Шуның өчен дә хигез телдә әдрәк һөйләшә беләм. Өсендә дүртендә һәйбәт. Без тагыла өстәвенә полиглот. Полиглот, дипломат, сөнки һәрбер илдә йөргән вакытында минең беренче һөйләмем. Беренче сәлам, минең исемем Ләйсән, мин Башкортстандан һәм мин кумыда уйнайм, мәдәниятте үстерәм. Менә шул минең беренче һөйләм һәм һәрбер илдә кайда гына булмаһам да шул һүзләр кешеләрдә күп ихтирам уята һәм улар һәр вакыт белгәндә, нимә ул Башкортстан, кайда ул, нимә ул Өфе, нишләп ул шәрептәргә охшаган, кем ул Салават Юлаев, нимәкә ул кумыт, нишләп ул шулай сиртә, һәрберенең күзләре менә шулай ачылып торып, мөгъҗиза күргәндәй кебек торып, менә шулай каршы алалар. Һәрбер ердә безнең ер шарында, һәрбер илдә. Килгәндә минең һөнәрләрем буенча мәктәптә, университетта мин эшләй башладым. 20 яшемдә минең беренче концертым булды. Минең командалы 300 кеше эшләп, конгресс-холлда без дәрәү концерт куйдык. 1 елдан соң 21 яшемдә мин Яшьләр театрында концерт куйдым. Студенческий зур бөтә университет буенча. Һәм шул вакытта 21 яшемдә Аллаһ Тәгалә миңа 600 кеше минең командага бирде. Һәм шул вакытта минең шундый әйтәһе килә, урыс әйткәндә испытаниялар башланды. Һәм минең бәләкәй сактан ук шундай зур проекттар, зур командалар, зур управленческие функциялар минең менә шул плечкаларым, минең кул башларыма ятып, мин уларны һәйбәт иттереп килеп сыгардым. Мына әйтәһең бит инде төрле концерттар эшләгән сакта шундай фантастик хандар бит инде 600 ләп кеше минең менән эшләнә. Бында нинди концерт булды ул? Гомумән әйткәндә моны аңлатып үтсәң һәйбәтрәк булыр иде. Беренче концерттар улар республика кимәлендә университетта булганда, Башкортстан государственный университетында, Башкорт дәүләт университетында төрле студенттар профессионал кимәлдә төрле концерттар куя. Әйткәндә, онда бәюҙәр дә, онда сценарий дә, гомумән һәрбер Безнең университетта Башкортстандың, мин белмәйм икенче университетта, безнең Башкортстандың
вакытында укыган яшьтәр, укыган вакытта 4 ел укып, улар үзенең төп профессияһын гына түгел, бөтә нимә эшләһе килә, шундый тест-драйв үтә ала. Һәм шул вакытта зур рәхмәтемдә әйтәм Башкорт дәүләт университетына. Улар миңа нимә теләйм, рөхсәт иттеләр воплощать свои идеи. Демәк, монда һин куючы режиссер буларга эшләнә. Прям постановщик, режиссер. Шуның өчен дә мин рәхәтләнеп 2021 елда минең атаемның концерты булды, 50 ел юбилей концерт, 50 яшенә ГКЗ Башкортстанда без үткәрдек. Һәм шунда безнең өсйөт катнашучысы булды, Санкт-Петербург, Мәскәүдән, икенче илдән килгән кешеләр булды. Һәм без дәрәү иттереп ГКЗла площадкаһында зур концерт үткәрдек, мотор иттереп үткәрдек. 17 апрельдә минең атаемның туган көне булды һәм Курай ТВ каналында ла уны тагыла повторда күрһәттеләр. Һәм шул вакытта эшләгәндә нимә әйткем килә? Миңа вообще охшай эшләргә шулай бердәр. Моны куючы режиссер тигәс, улны һин өйрәндең кайда? Университеттамы, әллә үзеңнең күңелең аша эшләп өйрәндеңме? Мин уны бәләкәй сактан өйрәндем. Чөнки минең гомерем сәхнә артында яки сәхнәлә үтте. 2 яшьтән алып мин бында ла үземнең вакытымды үткәрдем, бында ла, чөнки минең тугандарым артистлар, минең атайым, агайдарым билдәле артистлар, шуның өчен шуны күреп, шуны эшләп, минең әсәем дә бөюсе, минең кустым да бөюсе, минең тормышым гомумән сәхнә. Һәм шуның өчен дә үземнең минең ике образование алып, экономический менеджмент организация, управление проектами, һәм шуны бетеп, миңа безнең шәхес Зөһрә Буракаева, Зөһрә апай, дан барып мин һораным бер вакыт. Зөһрә апай, әйтегез әле, вот миңа ГИТИСка барырга әйтәләр. Режиссер-постановщик булырга. Яки Кытайга минең юлым асык. Нимә эшләргә дип һораным мин Зөһрә апайдан, чөнки Зөһрә апай сәхнәнең шәхесе. Һәм Зөһрә апай әйтте: "Кытайга бар, конечно." Мин һорыйм, "Нишләп?" Чөнки Кытай ул шундый ил, һин шоу эшләһең килә. Һәм Кытай ул шундый ил, кем шоуды уйлап сыгарган бул дөньяла. Мин аңланым да, Кытайга укырга киттем 1 елга. Шуннан башлап минең зур сәяхәтләрем башланды. Ләкин шунда булганда, менә монда бик кызык поворот буласак, шул вакытта 1 ел буена мин төрле шоулар караным, мин өйрәндем. Ләкин һәр вакыт минең дусларым ял итәргә сыкканда, прогулкаларга сыкканда или бер нимә эшләгәндә, мин һәр вакыт үземнең комнатада калып, гитара менән кумыда һәм курайда уйнаным. Һәм шул вакыт миңа 22 яшенә мин уйлай башланым. Режиссер-постановщик был гынамы минең күңелемә ята. Һәм шул вакыт мин аңланым. Музыка бер кайда ла китмәй. Музыка минең йөрәгемдән атылып сыга, минең күңелемдән атылып сыга. Һәм минең бөтә гаиләмә килгәндә, Занидиновтар гаиләһе килгәндә, Азамат, Миңлегафур Занидиновтар, минең агаем Занидин, улар бөтәһле этно-шоу проекттар, улар кумыда, курайда уйнап бөтә ергә, безнең бөтә ер шарына таныталар. Ләкин минең йөрәгем электрон музыкалай әйткәндә, бочка менән тибә. Тың-тың-тың. Ул әдрәк кенә шәбрәк, һәм шул вакытта 2019 елда мин үземнең проектымды башланым. Levels дип атала. Love мөхәббәт, L Ләйсән, Z Занидинова. Һәм шул вакытта мин 5нче ел атлап барам шул проектымда. Проект вакытында мин 16 илде үттем, төрле сәхнәләрдә, фестивальләрдә катнаштым һәм хәзер беренче альбомымда ядам Start Point дигән. Мына мин тагы белүемсә халыкара диджей дигән. Мәсәлән, мин 2009 елдан башлагам. Бу инде ничә ел? Ул күп. Так, мин 19 елда. Мин шул халыкара диджей дигән исемдә йөртә алмаем, чөнки мин башкорт диджей буларак. Һиңа нисек килеп сыкты шулай һин халыкара диджей? Чөнки минең кумирым булды, уның исеме Авичи. Һәм Авичига карап, мин белдем, бул дөньяла шундый зур фестивальләр бар дип, Tomorrowland дип аталган, Burning Man, мин Tomorrowlandка караным. Һәм минең хыялым килеп сыкты.
Tomorrowland'da бөтә илдән диджейдар йыела һәм бөтә ер шарындагы кешеләр йыелып, бер вакытында һәр бере флагтарын күрһәтәләр. Менә шулай торалар да, нинди флагтан һәм ул фестивальдар, музыкаль фестивальдар ер шарында кешеләрне берләштерергә, кешеләр бер-берсен аңлаһын өчен эшләнгән. Һәм шул вакытта минең йөрәгем һәм күңелем бер хүрәт сыгарды минең башымда. Мин шул Tomorrowland'ның фестивалендә торып, Башкортстанның флагын күтәрәм. Һәм шул вакыттан все, мин атлай башланым үдемдән тауыма, үдемдән максатыма. Һәм шуның өчен дә минең был тормышымда юлдар асыла, илдар асыла. Санкт-Петербургта мин Кытайдан һоң Санкт-Петербургка күстем. Онда мин музыкальный академияны укып сыктым. По написанию электронной музыки, электронная музыка ядырга өйрәндем, терминологияны өйрәндем. Унан һоң нинди секвенсорда ядасың? Ableton Live дигән. Нишләп ул? Нишләп ул? Бик кызык һорау, ләкин минең өчен Ableton Live ул вот хәзер күп профессорлар, күп музыкантлар Abletonda иң күп эшләр алып бара. Һәм минең өчен Ableton ул киләсәктән инструменты. Һәм минең өчен электронный музыка ул киләсәктән музыкаһы һәм был елга тиклем, теге елга тиклем мин если мин югырһам за саморазвитием, үдемдә укыр өчен югырһам, укып беткәс, эшләгәс, ер шарын күргәс, тыңлагас, икенче музыкантлар белән уйнагас, хәзер мин беләм нимә ер шарында, һәм үдемдән Башкортстаныма кайтып, минең күңелемдә мин һидәм бурыс дигән әйберде, шуны таратырга. Чөнки электрон музыкантлар һәм электронный музыка белмәй нимә ул курай менән кумыт һәм уларга өчен ул яңы тавыш, это будет бомба. Тимәк, уйдар бар шундай, электрон музыка был Европа илләрендәге түгел, үзебезнең Башкортстандың үзенең электрон музыкаһын, көйләрен булдырырга һәм бунан тыш тагыла өстәп монда этниканы өстәргә уй бар. Алай әйтмәйенсә, этника түгел, мин курай менән кумыҙҙы тауыш һымаҡ ишетәм. Мин этник сфераһына түгел, кумыҙ ҡурайҙы ҡушып, уны әҙләп күрһәтергә бөтә электрон музыкаһында. Һәм шуның менән бергә электрон музыкаһына ла, Башҡортостанға ла берләштереп, яңы стилдә музыка хәҙер яҙам. Ул стиль атала прогрессив мелодик техно. Сөнки Башҡортостанда әйткәнсә ҡумыҙҙа 200 ил уйнаһа, беҙҙең Башҡортостанда ғына ул музыкаль инструмент тип атала. Икенсе ерҙәрҙә ул ритмик, һаулыҡ өсөн, медитациялар өсөн инструмент, ә беҙҙә ул мелодический инструмент. Шуның өсөн дә минең бар ҙур изюминка, мин башҡорт булараҡ, был мәҙәниәттән булараҡ, үҙемдең музыкаль инструментарымды ҡушып, техно тигән электронный музыкала 120 поджанр, 100% беләгеҙ, Фатиха. Һәм шул 120 жанрҙың техноһын алып, шунда яңы шул йүнәлештең тағын бер йүнәлешен асырға. Һәм миңә ҡумыҙ, минең мәҙәниәтем, минең халҡым, минең ғаилә, шуның өсөн дә миңә нигеҙ булып, минең юлда асып тора. Мына бында шундай һорау килгән, был ҡыҙ бала ниндәй инструментарда уйнай белә? Баянда уйнай беләме дип һорағандар? Баянда мин 2 көй генә беләм, 2,5. Бер өсөнсөһөн ятлап өлгөрмәдем. Беренсе һәм икенсеһе нимәкәй? Әпипә Ҡарабай гел беләм. Укулеле ла беләм, гитара ла беләм. Шунан нимәлем? Ҡурай, ҡумыҙ, хайран. Башҡорт халҡының 95% яки бөтә инструментарында беләм уйнарға. Шунан ниндәй әҙерәк барабанда, фортепианола, шундай инструменттар. Мына беҙҙең бит инде ҡумыҙ бында ята. Мөмкин булһа, үҙеңдең яратҡан көйөңдө. Ярай. Мин хәҙер күрһәтәм, нисек мин уны электрон музыка менән йүнәлешендә бәйләштерәм. Беренсенән, ҡумыҙҙар төрлө тональността була. Улар бер генә түгел, төрлө тональността. Хәҙер мин до октаваһының иң юғары нотаһын алып килдем һәм иң түбән. Менә шулай.
до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Һәм быныһында уйнап күрһәтәм. Һәм уйнар алдынан әйткем килә, мин бик шатмын бүгенге әңгәмә өсөн. Һәм әйткәндә режиссер, постановщик, диджей юлын һайлап, минең хәзер беренче альбомымда язам, Start Point дип атала, һәм уга карашлы майда минең презентация альбомы һәм безнең шоу буласак. Мин Санкт-Петербургта башланым, хәзер Өфөлә без команда менән, яраткан минең команда менән шоу әзерләйбез һәм ул шул юнәлеште күрһәтеп без Башкортстанда үтеп килеп китәбез. Ә менә икенче милләт халкына күрһәтсәң, ошо әзер материалдарды һин күрһәттең бит инде үзеңнең дусларыңа, тугандарыңа, гомумән әйткәндә, сит безнең башкорт музыкаһын белмәгән кешегә күрһәткәс, улар нисек аны баһаланылар? Вот һуңгы илем кайда мине сакырдылар эшләргә, Израиль булды, ләкин кызганычка каршында. Юк, мин нәмәкәйдә әйтәм. Бу альбом язылып бетеп бара бит инде хәзерге мәлдә. Бу материалдарды күрәткән мәлдә. Вот шул Израильдә хатта уйнаган вакытта гына уйнаһаң һәм әйтһәң нимә һин теләйһең, өс лейбл һине сакыра. Менә шундый результаттар. Буны бик һәйбәт. Чөнки лейблдардан рөхсәт алу инде ул зур казаныштар тора. Төбендә. Әйдә, рәхим итик. Башлайым был кумыдан. Был кумыда мин төрле импровизациялар уйнайм, һәм дә был кумыд менән медитациялар эшләргә була, һәм импровизация Башкортстанда таң ата. Афарин. Бана безнең дотаннан түбәнге до булды. Хәзер безнең китә өскеһе. Өскө до. Техно ул менә шулай уйнала. Техноның әйткәндәй безнең бит инде без Ханаевда инде ударов минут дип Ханаевда инде. Нисәнсе диапазонында. Менә прогрессив хаос яки хаостар улар 122-дән башланһа, 122-дән башланһа. Хәзер прогрессив хаос 112-дән 122-гә тиклем. Прогрессив гомумән электронна музыка бөтәһе хәзер түбән төшә һәм бөтә жанрлар түбәнәя. Хәзер кешеләр элек нык бәйһәләр, хәзер әкрен бәйдә. Һәм технога алганда, техно 127-нән 146-га тиклем булырга мөмкин. Аңлатып үткем килә, менә 140-ка біз инде һәр вакыттагыса Руки Вверх, Фәнис Султанголовтарның йырдарын біз инде Краски, аларның битен тиф, менә шуларның темпы 140 дип аңлата. Менә клуб гомумән әйткәндә төрле ремикстар, төрле клуб музыкалары улар инде 126-128 кабул ителә. Безнең телевизор караучылар аңлаган өчен без нимә турында һүдертәбез. Без бит инде үзебезнең темалар дөрес әйткәндә. Киттек доның. Әйткәнсәм, минең өчен музыка, электронна музыка ул мәдәният беренчедән. Һәм мин кумыдаша кешеләрне бәйләнешкә кертеп, улар шул вакытта медитативный состояниегә керәләр. Һәм улар әлбәттә хәзерге вакытта күп стресс, күп әйберләр, кешеләр күп нимә турында уйлыйлар. Һәм шул вакытта без эшләйбез шундый шоу Start Point дигән. Кешеләр килеп, бөтә
бөтә әйберҙәре, проблемалар тураһында онотоп, ял итеп алһын өсөн шундай проект, шундай шоу эшләйбеҙ. Мына мин барғым килә. Рәхмәт. Һәм беҙҙең өсөн, беҙҙең команда өсөн, минең команда өсөн ул бик мөһим, сөнки шул ваҡытта беҙ нимә эшләй алабыҙ, үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙы, үҙебеҙҙең илебеҙҙе нисек беҙ поддержать итә алабыҙ, шунса беҙ эшләйбеҙ һәм һәр беребеҙ йоҡламай төндәрен эшләйбеҙ шундай әйберҙе үткәрер өсөн. Һәм көтөп ҡалабыҙ. Мотлаҡ рәүештә. Шунда бочка. Афарин, афарин. Беҙгә монда һорау килеп иткән, хәйерле кис. Һеҙгә нисә йәш? Һеҙ кейәүҙәме? Балаларығыҙ бармы тип һорағанда? Рәхмәт. Миңә Ләйсән, миңә 6 майда 28 йәш тула. Әйткәндә 7 май минең әсәйемдең тыуған гына. Майда иң шәп кешеләр туған. Һәм дә мин... Нисә йәш тула? 28. Баларым юҡ. Кейәүгә сыҡмағанмын, ләкин мин бик серьезный отношенияларда. Аңлашылды. Тағы ла бында һорау килеп еткән. Быныһын беҙ уҡыныҡ бит инде. Ниндәй инструменттарда уйнайтып. Был ғөмүмән электрон музыкаға беҙҙең бит инде 2019 йылда башлап киттең, һин үҙең эшләп бит инде. Беренсе өйрәнеп китер өсөн дә, хатта видеонан, фотонан ҡарағанда беҙ күрәбеҙ бит инде. Бында эшләгән мәлдә лә өйрәнер өсөн бит инде ваҡыт кәрәк. Әлбиттә. Өйрәнгән саҡта кемдәр һиңә ярҙам итте? Өфөләге кешеләр, электрон музыка менән ярҙам иткән кешеләр. Ғөмүмән, бөтә ер шарында һәйбәт кешеләр күп. Һәм дә әйтергә кәрәк. Һин кем, нимә эшләһең килә, һәм 99-ы әйе тип әйтһә, берәүһе генә юҡ тип әйтә. Һәм шул уҡ ваҡытта был минең беренсе сығышым 2019 йылда Өфөлә. Өфөлә мин Руслан Север тигән кешелә уҡыным. Ул легендар кеше заманында электрошок тигән проект алып бара торғанны. Һәм күп диджейҙарҙан интервью алған кеше, Авичинан да алған. Һәм дә Санкт-Петербургта мин Иван Романовский тигән кешелә уҡыным. Һәм дә Иван Романовскийға килгәндә, икенсе ҡалаларҙа мин сығыш яһағанда, һөйләшкәндә күп кешеләр уны тыңлай торғайным. Һәм шуның өсөн дә мин рәхмәтлемен үҙемдең уҡытыусыларыма, минең атайыма рәхмәтлемен, сөнки ул минең ғүмеремдә ҡумыҙ, моң биргән кеше. Мине бәләкәй саҡтан уҡ бишектә ҡумыҙ, ҡурай уйнап үҫтергән баламын, мөхәббәттең беренсе емеше. Мин атайым менән әсәйем дә, минең ҡустым Азамат, Илүсә бар. Улар да, минең Азамат ҡустым да үҙенең Аза Шоу Music тигән проектында үҫә һәм матур итеп выступать итеп йөрөй бөтә Рәсәйҙә. Минең Илүзә тигән һеңлем, ул йырлай, матур итеп йырлай. Тимәк, әлбиттә, Ләйсән, һин шундай яҡты күңелле кешеһең, асыҡһың, һиңә шуның өсөн ҙур рәхмәт, һәм әлбиттә, беләһеңме, тик эшеңдә, башлаған эшеңдә уңыштар теләйем, һәм Алла бирһа, бөтә илгә генә түгел, бөтә ер шарына мына Башҡортостандың беҙҙең ошондай шәп диджейыбыҙ бар тип ғорурланып ултырырға яҙһын. Һиңә ҙур рәхмәт ваҡыт табып килгәнең өсөн һәм бөтә булған таланттарыңды күрһәткәнең өсөн. Уңыштар тик һеҙгә. Шулай дип, хөрмәтле дуҫтар, бөгөн тик һеҙҙең өсөн Ләйсән Зәйнетдинова Лавлс беҙҙә ҡунаҡта булды. Беҙ инде һауа торошонан һуң кире әйләнеп ҡайтырбыҙ. Беҙҙең каналда ҡалығыҙ.